Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 19, mơ̆ng glông 25 truh pơ 45. Dŏ jĕ ƀơi kyâo bơrơkal Yêsu Khua, hmâo amĭ Ñu, hmâo Maria bơnai Klôpa, hăng Maria Magdala. Ƀuh amĭ Ñu, Yêsu Khua laĭ: Ơ ba, anai ană ih. Laih anŭn Ñu laĭ dơ̆ng kơ pô juăt tui: Anai amĭ ih. Mơ̆ng anŭn, pô juăt tui tŭ laih amĭ Yêsu Khua pơ sang ñu. Laih anŭn, Yêsu Khua thâo krăn tŭ tă anai giŏng abih tih laih, kiăng kơ pơgiŏng hră hiăp Adai, Ñu laĭ: Kâo mơhao kơ ia. Hmâo sa get bă kơ ia mơsăm pioh ƀơi anŭn. Arăng mă apŭng dian, ñu mơsah ia mơsăm, čut ƀơi hơjung gai hipsŏp, yŏng đĭ truh pơ mơbah Yêsu Khua. Laih liah ia mơsăm, Yêsu Khua laĭ: Giŏng abih laih. Laih anŭn kŭp akŏ, Ñu jao jua. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp, ƀu kiăng ôh lui drơi ƀing pô djai dŏ ƀơi kyâo bơrơkal lơ̆m hrơi Sabat. Hrơi Sabat anŭn jing sa hrơi yôm biă mă. Anŭn ƀing Yuđayô rơkâo Pilatô brơi taih pơčah tơlang thŭng ƀing pô anŭn hăng mă trŭn gơñu. Anŭn ƀing tơhan nao taih pơčah tơlang thŭng pô tal sa, hơbĭt hăng pô anŭn arăng pŏng laih ƀơi kyâo bơrơkal, ha wơ̆t hrŏm tŏm Yêsu Khua. Truh pơ Yêsu Khua, gơñu ƀuh Ñu djai laih. Anŭn gơñu ƀu taih pơčah tơlang thŭng Ñu tah. Samơ̆ sa čô amăng ƀing tơhan mă tơbăk tlŏ ƀơi djâo Yêsu Khua. Drah hăng ia ƀlĕ mơtam. Pô ƀuh laih ngă gơ̆ng. Hăng sĭt biă tơlơi ñu ngă gơ̆ng. Pô anŭn thâo ñu laĭ biă, kiăng kơ tŏm ƀing gih đaŏ gưt mơ̆n. Jing dŭm tơlơi anŭn kiăng kơ pơgiŏng hră hiăp Adai laĭ: Ƀu hmâo ôh sa tơlang ñu pơčah hĭ. Hăng hmâo hră pơkŏn čih dơ̆ng: Gơñu amra lăng đĭ pô pô gơñu tlŏ laih. Laih anŭn, Yôsep plơi Arimathi rơkâo Pilatô brơi kơ ñu tŭ mă drơi Yêsu Khua. Yôsep anai jing sa čô pô tui Yêsu Khua, samơ̆ kơdŏp. Yua kơ ƀing Juif, ƀing Yuđayô, Pilatô brơi yơh. Anŭn Yôsep nao tŭ laih drơi Yêsu Khua. Tŏm Nikôđem nao mơ̆n. Nikôđem jing pô nao bưp laih Yêsu Khua tal blung lơ̆m mlam. Ñu djă ba dơ̆ 100 litra ia jrao, lŭk hrŏm hăng ia ƀâo hiam. Gơñu mă drơi Yêsu Khua, sŏm ñu amăng bơnal brăng čăm hrŏm hăng jrao, tui phiăn ƀing Yuđayô juăt sŏm. Ƀơi anih arăng pŏng Yêsu Khua hmâo ha blah đang, amăng đang anŭn hmâo ha boh pơsat phrâo, arăng aka ƀu dơr hlơi ôh. Yua kơ djơ̆ hrơi pơprăp Paskha ƀing Yuđayô, hăng pơsat anŭn jĕ mơ̆n, anŭn gơñu dơr Yêsu Khua amăng anŭn yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anai ƀing ta truh pơ hrơi rơma. Hrơi rơma mơyang. Hrơi Yêsu Khua djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Hrơi anai khul jơnum ƀu hmâo hơduah ôh. Biă dah kơnơ̆ng kơ hơdơr glaĭ bruă Yêsu Khua djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Pơđŏk hrŏm, hmư̆ hrŏm bruă Yêsu Khua añ djai tơnap ƀơi kơyâo bơrơkal. Ƀu hmâo hơduah tui juăt ôh, kơyua dah lơ̆m djai ƀơi kơyâo bơrơkal, jing Yêsu Khua pô hơduah. Yêsu Khua pô hơduah, hăng rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah, ăt Yêsu Khua pô hơduah mơ̆n, ta mŭt hrŏm hăng Ñu. Ta mŭt hrŏm hăng Ñu. Amăng hrơi anai anŭn jing pơđŏk sa mơta kah hăng anŏ tơlơi anŏ glông biă. Yua samơ̆ kâo pơđŏk anŭn ha črăn tuč rơnuč đôč amăng dŭm tơlơi ta pơđŏk, kiăng kơ hơdơr glaĭ kơ bruă Yêsu Khua añ kơ tơnap. Anai ta ƀuh jĕ ƀơi kơyâo bơrơkal Yêsu Khua hmâo amĭ Ñu, ƀing đah kơmơi, Maria bơnai Klôpa hăng Maria Magdala. Hmâo mơ̆n ƀing đah kơmơi pơkŏn. Đah rơkơi anŭn ta ƀuh ha čô đôč. Samơ̆ amăng hră ơi Yôhan anai ñu ƀu laĭ ôh anăn pô anŭn. Tŭ kơ ñu laĭ pô juăt tui Yêsu Khua khăp. Ƀu hmâo anăn, kiăng kơ ƀing ta pô, rĭm kơ ƀing ta jing pô dŏ ƀơi anŭn, ƀơi anŭn yơh. Yua anŭn yơh lơ̆m Yêsu Khua ñu jao amĭ ñu kơ pô juăt tui ñu khăp, či laĭ ñu jao kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ hăng amĭ ñu mơ̆n: Anai ană ih. Anŭn yơh ta jing ană amĭ Maria hrŏm tŏm Yêsu Khua mơ̆n. Samơ̆ amăng bruă anŏ Yêsu Khua jao amĭ ñu Maria kơ ta. Amĭ Maria jing pơƀuh khul jơnum mơyang dơ̆ng. Anŭn yơh khul jơnum mơyang ăt jing amĭ ta mơ̆n. Khul jơnum mơyang ƀing ta jing amĭ ta. Hăng Yêsu Khua jao ta kơ khul jơnum mơyang. Ta jing ană amăng khul mơyang, khul jơnum mơyang. Yua anŭn yơh, Tơdah ta tui gưt kơ Yêsu Khua, kar hăng pô juăt tui Yêsu Khua khăp, ta amra čơkă tŭ Amĭ Maria jing amĭ ta, ta čơkă tŭ Amĭ Maria dŏ hăng ta nanao. Ta ăt čơkă mơ̆n khul jơnum mơyang jing amĭ ta, hăng ta ăt dŏ amăng khul jơnum mơyang nanao. Khul jơnum mơyang dŏ hăng ta, ta dŏ hăng khul jơnum mơyang. Giŏng anŭn, Yêsu Khua laĭ giŏng abih laih. Bruă Yêsu Khua djai yua kơ ƀing ta, Ñu lui Ñu pô tui anŭn. Ama Adai amra pơbă Ñu hăng Jua Adai. Jing Jua Adai yơh pô pơhơdip glaĭ Yêsu Khua. Hăng anŭn bruă pơtlaih ta jing giŏng laih. Amăng bruă Yêsu Khua djai lui Ñu pô tui anŭn. Amăng bruă Yêsu Khua čơkă tŭ bă blai kơ Jua Adai. Anŭn yơh bruă pơtlaih ta. Tơdah ta čơkă tŭ Jua Adai dŏ bă blai amăng ta, hăng Yêsu Khua brơi nanao, jing anŭn ta hmâo tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, tơlơi hơdip sĭt biă, tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh lơ̆m Yêsu Khua tloh pran tui hăng ta juăt laĭ, biă dah amăng hră ơi Yôhan ƀu laĭ ôh Ñu tloh pran, biă dah Ñu jao jua. Yêsu Khua kŭp akŏ, Ñu jao jua. Anŭn yơh. Jing anŭn Yêsu Khua jao jua Ñu nanao, kar hăng Ñu ƀuăn laih. Hăng laih Ñu hơdip glaĭ, ta amra ƀuh rĭm wơ̆t Ñu pơƀuh Ñu pô kơ ƀing juăt tui Ñu, Ñu bluh jua kơ ƀing pô juăt tui Ñu tui anŭn. Laih dơ̆ng amăng tơlơi arăng klâo Ñu, pơdjai Ñu, pơhơtai boh Ñu, ia hăng drah ƀlĕ mơ̆ng hơtai boh Ñu anŭn ăt pơƀuh Jua Adai mơ̆n. Pơƀuh dŭm bruă mơyang pơƀuh, biă dah ia pơƀuh Jua Adai. Drah kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua, Ama Adai jao kơ Ñu jing tuč rơnuč Ñu. Ñu jao jua kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh ta tui gưt kơ Yêsu Khua, đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ƀu djơ̆ ta mă bruă anai adih ôh. Biă dah bruă phŭn Ñu, jing ta čơkă tŭ jua Ñu. Anŭn yơh, jing tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ta.